Prête à découvrir une averse de bruitage pour vidéo YouTube? Reste avec moi pour constituer ton propre pack de bruitage à partir de sites gratuits et de bruitage libre de droit. Si on ne se connaît pas, je suis Camélia de Video to Grow pour faire grandir ton business avec la vidéo sans BO. N'oublie pas de t'abonner et d'activer la cloche pour ne pas rater mes vidéos que je poste chaque semaine. La bande son de tes vidéos va contribuer à capter et garder l'attention de tes viewers et donc améliorer la fameuse rétention d'audience que YouTube va mesurer sur chacune de tes vidéos. D'ailleurs, si tu veux améliorer la stratégie globale de ta chaîne, reste jusqu'au bout de cette vidéo. J'ai parlé dans une précédente vidéo des musiques gratuites et libres de droit que tu peux rajouter à tes vidéos et où les trouver. Et avec les bruitages, tu peux aussi donner une couleur, une atmosphère et un vrai ton à toutes tes vidéos. En ajoutant simplement un bruitage sur cette horloge, tu vas sentir à quel point l'atmosphère devient lourde et pesante. Écoute et dis-moi en commentaire. Alors moi je te recommande de constituer ton propre pack de bruitage parce qu'on ne sait jamais d'où viennent exactement ces bruitages que tu peux trouver tout faits sur YouTube et ça serait vraiment dommage de recevoir un avertissement ou une copyright strike alors que tu pensais être protégé sur YouTube. Alors juste avant de te présenter les sites, je voudrais te rappeler certaines règles de bonne conduite. Alors une ressource gratuite ne veut pas dire une ressource libre de droit. Et une ressource libre de droit ne veut pas dire qu'on peut s'en servir comme on veut. Même si une ressource est gratuite, comme une vidéo, une musique ou un bruitage, tu ne peux pas l'utiliser comme tu veux tant que tu n'es pas l'auteur de cette ressource. Tu dois respecter les conditions d'utilisation de cette ressource. Sinon, attends-toi à un avertissement et ça peut aller jusqu'à la suppression de ta chaîne. Donc c'est dit à toi de faire attention. Alors quels sont les sites où tu peux télécharger des bruitages libres de droit gratuitement? C'est ce qu'on va voir maintenant. Alors la première source bruitage, ça va être YouTube Studio et la bibliothèque audio. Donc pour y accéder, tu vas cliquer sur ton icône de chaîne en haut à droite, puis cliquer sur bibliothèque audio en bas à gauche. Ensuite, tu vas aller dans effets sonores. Alors je sais ce que tu vas me dire, il y a très peu d'effets sonores ou de bruitage dans cette bibliothèque, mais l'avantage numéro 1, c'est qu'il y a zéro risque de copyright et que tous les bruitages que tu vas télécharger pour les utiliser dans tes vidéos sont libres de droit. Les bruitages sont classés par catégorie et tu peux faire une recherche par titre, durée ou catégorie. On peut utiliser les fichiers bruitage dans les vidéos, y compris celles qu'on monétise, mais on ne peut pas distribuer, diffuser ou utiliser ces sons en dehors de nos vidéos dans lesquelles on les a mis. Donc à toi de chercher par catégorie et ça va te donner tous ces bruitages que tu vas pouvoir tester et écouter en cliquant ici à gauche du nom et les télécharger en cliquant sur télécharger. Tu peux trouver pas mal de choses, pas mal de bruits qu'utilisent les youtubeurs dans alarme, ambiance, bruitage et notamment, je te le dis à toi, le son pop que tu peux retrouver aussi dans mes vidéos. Tu as mis des bruitages dans tes vidéos YouTube? Dis-moi en commentaire. Alors maintenant, ça devient intéressant avec la deuxième source de bruitage, c'est le site freesound.org. C'est une base de données collaborative audio où on trouve des sons sous la licence Creative Commons qui permet leur réutilisation et même d'uploader des sons sans copyright. Alors si on regarde dans Sound, on va voir donc qu'il y a plein de sons qu'on peut écouter. Il suffit de cliquer dessus. Mais attention, il y a plusieurs types de licences sur leur site. Les licences 0, les licences autorisées pour utilisation commerciale et les licences où la mention de l'auteur est nécessaire. On peut faire une recherche sur la licence 0 en utilisant le filtre en haut à droite, qui est la licence qui offre le plus de liberté, mais il faut quand même rester vigilant et toujours vérifier les conditions d'utilisation avant de télécharger ces sons. Reste avec moi pour découvrir la meilleure source gratuite pour faire son pack bruitage en 2021. La troisième source de bruitage, ça va être le site zapsplat.com. Là, on va aller dans l'onglet Free Sound Effects et là, on voit qu'il y a plein de bruitages différents. Il y en a des centaines ajoutés par semaine à télécharger au format MP3 ou WAV.
Donc le site détient les droits d'auteur de ces effets sonores, donc on sait d'où ils viennent et on peut utiliser ces effets sonores légalement enregistrés par eux ou par des contributeurs. Leurs conditions d'utilisation, c'est créditer l'auteur des bruitages et effets sonores et indiquer le lien du site en respectant leur façon de faire. Et ils expliquent vraiment comment faire de façon spécifique sur le site. Voilà, donc si tu cliques sur licence, ils t'expliquent comment créditer correctement leur site. Ces sons qui sont gratuits nous permettent une utilisation commerciale et non commerciale dans nos vidéos et aussi dans d'autres supports. Et comme YouTube Studio, les sons ne peuvent pas être partagés, ni diffusés, ni loués, ni modifiés et certainement pas vendus en dehors de nos vidéos. Donc tu peux les inclure dans tes vidéos, mais tu ne peux pas les utiliser tout seul. Là où c'est vraiment intéressant, c'est qu'ils ont une option payante avec un système de donation par mois, environ 4 livres. Donc ça s'appelle Premium Sound Effects. Donc c'est leur formule de 4 livres par mois ou 30 livres par an pour devenir Gold Member. Et ça donne accès à vraiment beaucoup d'avantages, c'est-à-dire le chargement plus rapide des bruitages, l'obligation de créditer les auteurs et de mettre le lien sur le site qui est supprimé. Ça permet d'avoir beaucoup plus de choix et d'avoir des sons de meilleure qualité et puis de pouvoir s'organiser aussi des listes pour retrouver plus facilement ces bruitages. Tu peux écouter chacun des bruitages en cliquant sur Play à gauche et tu as après la possibilité de le télécharger. Et ça permet de soutenir ce site qui offre beaucoup de choix régulièrement renouvelés pour un prix tout à fait abordable par rapport aux autres options sur le marché. Et au-delà des bruitages à dorénavant intégrer dans tes vidéos, si tu veux améliorer ta stratégie pour faire grandir ta chaîne YouTube, télécharge mon workbook avec les 10 questions essentielles à te poser pour ta chaîne et pour avoir une vraie feuille de route tout au long de la croissance de ta chaîne YouTube. Je te mets le lien dans la description. Et n'oublie pas au passage de liker, partager et t'abonner à ma chaîne pour me soutenir et je te dis à tout de suite dans la prochaine vidéo.